Bueno, vamos a ver un calentón aquí. Ya son las 5 de la tarde, viernes a las 5 de la tarde, y como siempre es la hora que suceden las emergencias. Esta es una persona mayor. No está tan frío en Arizona todavía, pero sí está lo suficiente frío que en la noche pues sí hace falta un calentón. Este señor dice que lo prende, oye que hace algo, pero nunca echa el aire frío. Entonces pienso que puede ser un capacitor, pienso que puede ser el sensor de la flama, pienso dos, tres cosas. Este calentón que estamos viendo aquí, package unit de gas. Este es de gas. Luego el de gas se conoce porque entra en la línea del gas. Siempre hay que revisar que esté abierta la línea. Ahí está, ya sé que está abierta la línea. Entonces vamos a ver qué es lo que está pasando. Este es el primer video que voy a hacer de un calentón en la última parte del 2023, ¿no? Porque pues claro, cuando estaba haciendo frío en enero, febrero, pues hice varios videos. Vamos a ver qué es lo que está pasando con este. Pienso yo, por lo que dice el señor, que o va a ser un capacitor o va a ser el motor, el blower motor. Ojalá que no sea el blower motor, porque ahorita no tenemos en reemplazo ahorita. Pero algo hacemos cuando no podemos arreglar la unidad por algún motivo. Siempre tenemos un calentón temporal o algo así. Entonces aquí ya saben los que han trabajado en estas unidades, y si no, estos 4 alambres que entran aquí son el bajo voltaje, y el rojo y el blanco hacen que prenda el calentón. El proceso aquí ya lo hemos hablado varias veces. Voy a quitar esta escapadera de aquí. Bueno, aquí puedo ver que le pusieron el circuit board, que es la tabla de circuitos. Se la acaban de poner bueno, ya hace 5 años. Podría ser el problema. También ya me tocó una tabla de un circuit board. Entonces el momento que yo ponga el blanco y el rojo, va a prender el inducer. Si el inducer está correcto, está jalando, está succionando, esta manguerita es de hule, va a succionar y va a hacer que esta parte haga la conexión. Entonces ya después ya le manda por esta, ¿dónde está? Por esta línea naranjada también le manda corriente, porque estos no tienen un piloto. Esto lo que tienen es un igniter, que hace como se calienta o hace chispa y lo prende. Entonces vamos a ver si está haciendo todo el proceso. Ahí prende el inducer, y si manda la llama, si manda el igniter, esto está bien, dura unos segundos. Mando el igniter y ahí prendió la llama. Si la oyen, eso ya prendía la llama. Hasta ahorita se mira bien. A ver si se puede ver ahorita ya está oscuro, se mira un poquito más exagerado todo. Vamos a ver qué hace. Minutos. Allí ahorita debe estar corriendo el motor. Miro aquí que ya no tiene el capacitor original. Eso me hace pensar que ya no hace mucho se le cambió el motor a este. Le voy a poner una, así que detenga puesto. No se oye bien ahorita. Vamos a ver si está prendido el motor. Siento la vibración, parece que está prendido. Me dijo el señor que no vio nada. Entonces vamos a ver qué está pasando aquí. Esto no me gusta abrirlos cuando está prendido, pero en este caso lo voy a abrir porque es un calentón y quiero ver que sí esté jalando el blower. Blower es el motor que mueve el aire.
problema. Miren, el motor quiere correr y no corre. Entonces va a correr un ratito y va a parar. Vamos a desconectarlo inmediatamente entonces. Vamos a desconectarlo. Aquí el roll motor, si se fijan, el heat, el azul, es una velocidad más baja. El negro, que es la velocidad alta, lo tienen corriendo para el Q, que viene siendo para el aire acondicionado, y el rojo, que es la otra velocidad, no se está usando. Ahora, como pueden ver, pueden oír, por eso le quité la tapadera, porque pensé que había algún problema. Es posible que lo pueda hacer trabajar aquí. Entonces esto me indica hasta ahorita, como prendió luego, que este capacitor lo más probable es que no está trabajando ya. Lo más probable es que este capacitor no está trabajando. El motor sí trabaja, pero si no tiene el impulso que le da el capacitor. Y ahorita lo prendí y lo voy a dejar porque como se calentó el sistema, se calentó yo le digo el mofle, pero se llama el heat exchange, que es donde pasa el gas. Entonces lo que queremos es que se enfríe, no lo queremos apagar así al rojo vivo. Y yo ya sé que voy a necesitar el capacitor este. Me gustaría poder ver en el motor qué capacitor lleva, pero no se va a ver, y ahorita pues ya hay mucha bronca quitarlo. Y ahí él le mandó cerrar. Muchas veces viene uno en los aires. Vamos a poner el disconnect donde lo miro. Y vamos a trabajar en este lado. Como les dije, me imaginé que puede haber sido el capacitor. Y sí fue. La gran mayoría del tiempo no es tan complicado este trabajo. Pero muchas veces sí se topa uno con muchas sorpresas. Ahí está. Voy a probar quitar y probar el capacitor, ya saben. Para quitar un capacitor, pues ya sé, y de aquí miro el disconnect, ya sé que no hay corriente, entonces tiene todos los dos polos. Huele mucho a cigarro esta unidad, porque el señor este fuma mucho y hasta acá muy penetrado el olor del cigarro. Tiene frío ya, Yo soy persona que no me gusta mucho tiempo de frío, pero hay veces que todos los años tengo que aguantarlo. Parece que este capacitor es menos de 5. Creo que es un 3. Ah, no, es un 7.5. Que está chiquito. Entonces vamos a probarlo. El capacitor no se puede probar puesto, porque cuando está conectado miente. Entonces siempre hay que desconectarlo. Bueno, sí se puede calar puesto, pero no conectado. Entonces vamos a ponerlo aquí para calarlo. Miro que mucha gente mira los videos de aire acondicionados, y a mí francamente no me gusta hacer tantos videos de aires, porque siento que voy a enfadar con lo mismo. Pero ya saben, es muy importante un multímetro. Pero pues es lo que a la gente le gusta ver, parece que los videos de los aires. Entonces aquí estamos haciendo otro. Entonces este me debe dar 7.5 aquí. A ver, yo ya sé pues que no sirve. Antemano yo ya sé. Entonces no me da ni uno. Entonces este va a ser el problema. Voy a ir por el capacitor y ahorita continuamos. Ahora sí, ya traje el capacitor. Ya se está haciendo, quiere oscurecer, y apenas son las 5:15, pero ya sé que ahorita para las 6 ya se pone oscuro, y no debemos andar en los techos cuando ya está oscuro. Pero pues muchas veces ya que andamos aquí trabajando centrados, pues ni modo, seguimos. Bueno, los capacitores siempre que los cambien,
Hay que ver bien que sea el mismo. Si este pide un 7.5, a mí me gusta mucho revisar los motores, pero como miro que este lo puso alguien que sí sabía lo que andaba haciendo, porque se mira bien instalado todo, supongo que le pusieron el capacitor correcto. Ahora vamos a yo siempre los calo, aunque son nuevos los calo, me gusta calarlos. Y ahí van a ver que pues me dio exactamente los. Si ahorita andan 7.6. A ver si miran aquí. Bueno, quiero ver si pueden ver. Se desenfocó la cámara ahorita que quiero que miren. Pero sí a mí me gusta calarlo siempre. Ahí está, 7.5. Entonces ya sabemos que el capacitor está bueno, porque imagínate, no lo calas, lo pones, todo falla. Y pues le vas a echar la culpa a todo lo demás, porque así pues que es nuevo el capacitor, no puede ser el capacitor. Y sí pasa, definitivamente sí pasa de que fallan nuevecitos. Entonces es bueno. Aquí alguien le marcó el blanco común, el rojo la alta. Le dije ahorita, les estaba diciendo las velocidades. Perdón, el común el blanco, el high la alta es el negro, el low es el rojo y el de medio es el azul. El motivo que ponen el calentón en azul es para que no eche mucho aire frío cuando lo prenden o cuando lo apagan el aire. Más bien cuando lo prenden, porque cuando lo prendes tiene que calentar primero el heat exchange, y en lo que calienta el heat exchange y todo eso, pues muchas veces está aventando aire muy caliente y te enfría el sistema, porque si está corriendo aire, si está pasando por aquí aire frío y va a una velocidad muy alta, no te alcanza a calentar muy bien el heat exchange, porque está muy rápido el aire. Entonces aquí ya sabemos que está conectado. Ahorita que lo ponga el disconnect, aquí lo desconecté ahorita también. Estos dos los voy a conectar temporalmente. Nomás quiero ver que jala el blower, que entra bien el blower, que pues yo ya sé que va a entrar, porque como le di vuelta con el desarmador y prendió, yo ya sé que va a entrar. Con el disconnect entró el inducer. La llama. Ahí prendió este, y este no prende inmediatamente, dura un ratito, no me acuerdo cuántos segundos o si dura el minuto. Dura un ratito, porque lo que quiere no es echar el aire tan frío. Ahorita si estuviera haciendo mucho frío, echara mucho aire frío. Entonces va a durar un ratito en lo que calienta el heat exchange. Es como un mofle donde pasa lo caliente por dentro. Y ahorita, bueno, se oye un clic allá. Ahí está, ahí entró. No alcanza a oír el clic porque estamos en este lado. Entonces ahí lo miro que prendió, está en la velocidad baja, está correcto. Ahora, aquí no le voy a quitar el disconnect, le voy a quitar lo voy a conectar de aquí. Vamos a ver que el blower sigue un ratito prendido solo, porque lo que está haciendo está enfriando el heat exchange, para que no se apague el rojo vivo. Y ahorita pues ya lo puedo empezar a armar porque yo ya sé que todo está correcto. Como les dije, cuando me subí aquí me imaginé que podía ser un capacitor o el blower motor, porque muchas veces también se muere el blower motor, que es el motor ese del blower, y pues ya no va a jalar. En lo que queda esto, pues voy a ir armando para que ya. Y así es este jalaga. Hay veces que es algo muy complicado y hay veces que es algo muy sencillo. Le di muy recio en el cuarto. Bueno, ya nomás me queda armarlo. Ya sabemos que está trabajando, ya sabemos que todo está bien. Esto era muy básico. Lo oía, me dijo que lo oía, porque de seguro que él lo oía cuando entraba el inducer. Pero dice, pero nunca salía aire. Entonces por eso me imaginé que era el motor o el blower motor. Hay veces que va a ser el circuit board también, pero en este caso pues no fue el circuit board.
Bueno, con esto los dejo, que Dios me lo bendiga y nos vemos en el próximo video.